sa drugom tecom ručicama od plata želi da dohvati sunce i sagrli ko brata. Ono joj šapuće tajne o zemlji iza ogledala. Ako u bajku veruješ, nije se uzalud ispredala. Duga je tvoja pruga, s druge strane čeka više od ćupa. Tvoje oči su krila, vode te svuda, dodirni dlanom grudi. Nije to srce što kuca, ne. To snovi stidljivo kuckaju s polja da ih pustiš unutra. Tvoji prsti su kistovi, oboji ljude što se boje da kroz temperament od crne tempere udahnu polen i ponovo se rode. Tad će imati pogled voden. Oprosti im, nacrtat ćeš sebi osmeh opet. Hiljade svitaca u ovoj večeri su tvoji fenjeri. Tako je lako leteti kad dete si ne klebde sni. Preko zaspalih ulica, kišna muzika noća zbira da budeš ta s notama rosnim u kosi. Navuci kostim od tila i već si plava vila. Pogledom oživljavaš lutka. Sledećeg sekunda tvoj meda ti kaže čekao sam te. Vodim te gde ne znaju jece, skok visoko iznad krova. Eto vas na repu zvezde, on šapicom cepa nebo. Kud me to vodiš, medo, ne vidim te ludice. Oblaka pune trepavice, stani, vidim žeravice, ili to ljudima svetli lice. Stotine ljudi lete ka nama. Na čelu povorke, ono su tata i mama. Poput vetra laka, koktel smeha i plača korača ka njima. Blistava kakva nikad nije bila i sad im prašta što su otišli. Ovde je toliko lepše, sve je od sreće i pesme. Ali odjednom sve se trese iza planina. Pomalja se ružno glava džina. Svi ljudi oko nje postaju ljudi od dima i nestaju. Ostaje sama i tad u licu zlog džina prepoznaje lice svog strica i na komade puca slika. Staklići razbijene mašte zarivaju se u oči, pekuje i najzad vidi isto što i svake noći. Ogromno telo nad njom, dahtanje s mirisom rakije, hrapavi jezik od kojeg se ježi, a svuda je lepljivi znoj i bol. Ta stvar, mač što seče sve čedno u njoj, prljavi prsti u njenim ustima drhtaju butinama. Ona vrišći u sebi, ručicu pruža ka medi, al hoće li je čuti sada, od suza ga ne vidi jasno, tako strašno boli je. Uzmi me medo, medice moj, vodi me, molim te. Al ne mi luta ravnodušno gleda staklenim očima, srce se izgubilo ispod pliša, utonulo u ništa. O zidove dobiju samo stričevi, uzda se i kiša i noć je gluva i sve od polja puta tišina.